Utang, Tan Jidin ko lah, apo lamo deh, tibo-tibo paja leh. Ngaleh paja ko leh. Depan. Ko dak tangguang utang, deh, tibo-tibo dah. Halo. Ah, leh, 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 Diak. Oh, ko banyak urang baru masuak ko. Mari lu. Ah, ya, ya, yalah, yuk. Yalah. Dah. Yo. Baa kaba, Diak? Ko lamo nampak ko, duduak lu. Baa patang-patang, eh? Yo. Ko lah tibo lo tanggal ko. Yo, mintak maoh awak, Da, lah payah awak ngaleh kini, Da. Dak jua bali awak di pasa tu, Da. Dak jua bali, dak jua bali tu dak masalah, dak tahu den urusan tu doh. Yang penting utang ko salasai, itu den tahunyo. Jua bali ndak jua bali, ang ndak tahu den nyo. Yang penting utang lunas tanggal bara, bulan bara, harus lunas sabulan siapo. Ayo jaleh dek ang. Ko peraturan ko. Cuman awak tu yo payah awak kini, Da. Payah tu alasan ang yang payah kini, lai tahu dek ang. Patang ang karaoke ang nampak den. Minum ang, mabuk ang, utang ndak ang bayia. Galiang kini saketek tingga nampak den lai. Yo tu mailang stres awak yo dek awak nyo, Da. Ndak mau ilang stres doh. Ang lunas ang utang, baru ang kok nak stres, stres ilang siap tu. Yo, payah. Kini galiang lai ado galiang tu lai. Lai banyak tingga lai dak? Ado lai, ado lai nyo, Da. Ko ndak reko ah, pado dak ang bayia utang ko tambah sakik palo an jaliak ang kini ko. Ang bayia, ang japuik lah galiang tu, itong siko itu lah lai. Pai ilang lai. Nolong awak tu, Da. Ndak, nan nolong awak cek ang ndak ado ko. Apo lai ndak ado ampun ang ko, urang kali ang reko namo. Ang japuik lah urang lah. Ko, reko ko, tambah panjang den jaliak ang tu. Iyo, Da. Hey, feeling good.